Ini setil dari bawah ke atas, pakai kacamata, pakai tas, dandannya udah kayak rapper, naik sepeda. Waduh. Katanya temen gue lagi sakit nih, ngomong aja sama temen gue. Udah, sepeda gue taruh dulu lah, senderin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Emang ini siapa? Ini saya Cang, Jago, temennya si Ali. Oh iya, orangnya lagi meriangin noh di kamar. Justru kita kemari mau ngajengukin temen kita. Katanya emang lagi meriangin ya. Iya Cang. tuh kamar di situ. Cang, permisi Cang. Ya, ke kamar ya. Assalamualaikum, Assalamualaikum. Ali, Bu Syekh Ali, lu melongkor aja lu. Waduh, rumahnya. Pemerintah. Siapa lagi yang assalamualaikum? Waalaikumsalam. Lu Bang Jago. Baru sampai Bang. Udah masuk Bang. Katanya lu lagi meriang. Kok lu tahu Jago kalau gua lagi sakit? Kan gua nggak ada yang tahu kalau gua lagi sakit. Gua tadi di jalanan pas mau belanja ketemu abang lu, dibilangin, "No, Bang Jago, katanya si Ali meriang. Kesambet apa-apa no." Udah, gua buru-buru kemari. Nih, lu gua bawain makanan. Oh begitu. Makasih lah Bang Jago lah, repot-repot udah ngejenguk kita. Sebenarnya kita mah nggak mau ada yang ngejenguk. Emang Bang Jago teman kita satu-satunya yang peduli sama kita. Meskipun kita lagi sakit, masih sempet ngejenguk kita. Nih, gua nggak bisa bawa apa-apa nih. Cuman beginian doang Wah, ya. ribet Bang. Ini gue terima kasih banyak ya. Makanan ringan. Yaudah, Takut lu iseng apa. yaudah. Soalnya gua udah diteleponin aja nih. Teleponin siapa? Gua balik biasa sama doi. Jadi lah, begitu amat bini. Iya, udah ya. Yaudah. Balik dulu ya. Lu Iya. tahu sendiri bini gua mah iya. Ya, ini masih banyak nih ya. Ya, gua semoga cepet sembuh nih. Iya, Iya. amin, ya. Ya, Assalamualaikum. Ya. Waalaikumsalam. Hati-hati ya. Ya. Aduh, Bang Jago, repot-repot jasa. Gua udah dibawain makanan ringan. Cuma dia doang sih satu-satunya temen yang peduli sama gua. Coba nih gua lihat isinya. Coba nih, gua lihat nih. Buset, ini obat nyamuk. Waduh, ampun, suai ini mah.